Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fauzi Iksan Wajar Muzaki. Eh, Dengan video ini saya bertujuan untuk menyelesaikan tugas pertemuan kedua yang terlambat, yaitu berupa video pendek untuk mata kuliah eh, perancangan strategi sistem informasi dengan dosen pengampu Bapak Marzuki Eskom. Baik, langsung aja. Di sini saya akan membuat sebuah perusahaan perusahaan keycap artisan gitu ya. Jadi buat yang nggak tahu, jadi Bapak keycap artisan itu seperti ini Pak. Jadi custom custom keycap lah. Jadi dalam sebuah keyboard ada tombol. Nah, tombol itu namanya keycaps. Nah, kenapa namanya keycap artisan? Ya, karena keycapsnya bisa dibuat sesuai dengan keinginan usernya, bisa bentuk apapun nih. Bisa dilihat dari gambar di sini ada bentuknya kucing, ada bentuknya muka seseorang, ada bentuknya karakter-karakter animasi kayak Pokemon, atau mungkin keyboard dalam keyboard gitu ya. Atau mungkin ada bentuknya monster seperti ini, atau ada yang bentuknya alam. Jadi seperti itu bisa di custom sesuai dengan keinginan para pengguna atau para calon pembeli. Jadi visi misinya adalah saya sudah catat supaya tidak berantakan, yaitu menjadi pemimpin di industri keycaps dengan fokus pada inovasi, kreativitas, dan kualitas terbaik. Eh, Perusahaan saya juga bertekad untuk menciptakan keycaps yang gak hanya indah secara estetika, tapi juga memberikan pengalaman pemakaian yang luar biasa bagi para pengguna keyboard entusias di seluruh dunia, terutama di Indonesia. Misi kami juga menghadirkan produk-produk berkualitas tinggi dengan desain yang unik dan inovatif, serta memberikan pelayanan pelanggan yang superior dan kontributif terhadap komunitas keyboard artisan dan industri kreatif secara keseluruhan. Nah, gimana strateginya untuk menjalankan visi dan misi ini supaya berjalan gitu ya? Di sini saya juga udah catat cara untuk mengembangkan visi misinya adalah dengan berfokus pada inovasi produk. Karena kenapa? Perusahaan yang saya bangun adalah perusahaan yang bergerak di bidang kreatif. Nah, gitu. Kalau misalnya perusahaan yang bergerak di bidang kreatif itu nggak berinovasi terus-menerus gitu ya, nggak berusaha untuk relevan dengan perkembangan zaman, pastinya akan ketinggalan dan nggak bisa survive gitu. Jadi strategi yang pertama akan berfokus pada inovasi produk dan kualitas yang terbaik serta harga yang terjangkau tapi berkualitas. Dan juga ada pemasaran yang efektif dan pelayanan-pelayanan yang unggul. Eh, Maksudnya adalah ya after salesnya gitu. Jadi ketika pembeli udah, misalnya ya contoh pembeli udah membeli produk dari kita bakal coba tanya-tanya ke mereka bagaimana pendapatnya tentang produk yang mereka beli dari kami, apa aja keluhannya, terus kita kasih juga layanan misalnya eh, ngasih tahu cara gimana ngerawat si keycap artisan itu gitu ya. Itu juga bisa, itu jadi salah satu contoh aja sih. Terus juga dalam hal pemasaran, strategi yang akan kami gunakan berupa strategi digital gitu ya. Karena semuanya sekarang udah serba digital. Ya, apa ya? Dalam menerapkan strategi digital juga visibilitas dan daya tarik merek bisa lebih dijangkau sama komunitas keyboard enthusiast gitu ya. Dan kami juga akan fokus pada pelayanan pelanggan yang responsif dan personal, memastikan kepuasan pelanggan dan membangun hubungan jangka panjang dengan mereka, dan dengan pendekatan ini kami yakin mencapai posisi terdepan di industri keycap dan memenuhi harapan para pengguna keyboard enthusiast. Kurang lebih seperti itu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.